Ne oldu? Ne oldu? Tamam yardım edeceğim yavruna. Tamam kurban olurum sana, yardım edeceğim yavruna. Tamam gel yardım edeceğim yavruna, gel. Allah'ım seni gönderen Rabbim, sana şükürler olsun. Gel sen de gel getiririm seni, gel. Tamam bak yavrum geliyor şimdi, gel bak yavrum geldi bak. Geldi. Bakın. Hocam ben araba çarptığını düşünüyorum. Kakasını yapmış. Yolun etrafında yan yatıyordu. Tesadüfen oradan geçiyordum. Tamam bak işte burada bırak. Yavrum burada. Bak burada. Gel. Bak. İşte bak. Arkadaşlar hareket.